isi ra bang thomkep ra bang kethom aphan LP School rap thanbang avoreng kepe. Arphek amohordar kechokche ajok Deithor Deihori arat kesungdun alam keklang. Dokmoka Forest Range kaparlo Longkathar arong asor hoinek api kelong. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong District Primary Education Saikang pen pini LP School aphan bang pharo isi ra bang thomkep ra bang kethom rap thanbang mate assistant teacher avoreng pekpon tanglo. Karbi Anglong District Primary Education Saikam keparlo bang pharo isi ra bang thomkep ra bang kethom TET ke-un tang abangphu abangphi atum aphan voreng alo ronpon tanglo. Laso apharman Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat mei ahem along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pensi LP School rap thanbang mate assistant teacher avoreng alo ronponlo. Alangli thanbang atum aphan hirjume pajir pensi lamjai papranglo. CEM Ronghang alamjir along politics alam pathethesi kethek abangphu abangphi atum aphansi thanbang ahoi kipi alam pachetak. Osomar lo pathekji pulote LP School along lo than pame nangji. Lapen prapjin pen high school lapen higher secondary school along thanbang ahoi kapaplengji aphan council pen chesek chedangbomlo puta alangli ningje. MP Horen Sing Bey, Toklang EM Richard Tokbi, MLA Bidya Sing Engleng atum jongjung alamjir along thanbang kimi atum aphan ahirjume pajirsi Toklang avarmon kapame arpu thanbang atum alongsi do pusi ningje rinti. Karbi Anglong Autonomous Council Education Department ahin pensi TET kepass tang atum aphan regularize. Alangphan Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council advertisement as per the lapen inglong aso atum aphansi dak ke aphai abang ke han pharo isi angbong pen 90% ke dak ke inglong aso atum aphansi dak abang ke laso lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen high school lapen higher secondary teachers vacancy 447 do. Lapen inglong aso atum aphan kapelongji special TET lapen inglong aso atumsi pelongji advertisement PM lapen ke dak inglong aso atum a-ISO ejang atum aphansi laso appointment kepi aphansi special TET ta kepipon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen education ahin aphan ke klempon lapen vacancy kedo-an tame laso ateng pensi kapilap ponji aphansi laso asai pensi. Sir, la thanbang atum aphansi neli piperek aputhak. Winter school. Hala ke vacancy hala ke kali daksi pichot lake. All Assam ke lake Venture school atum aphansi pavedet. Thanbang. Itumsi consider lo. All Assam ke Venture school atum abang ke lake da police anu, itumsi piponji pusi itum ke special kehangponsi non abang ke Chief Minister sanction el. Dak ke kuti isi hini kali 60 crores dak. Lapen salary ta latum aphan pebatpon. Lapen non laso chiklo ke latum aphan pipon. Lake non regular teachers atum aphan kali, monit atum lake All Assam ke lake Venture school atum aphan ke salary pipe. Dan itum Karbi Anglong Autonomous Council si lake. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary schools angdeng an thanbang ahoi paplengpon serak nangpo. Higher secondary schools do-an along ta science stream biponvek nangji. Lapen Venture school, college athanbang atum aphan prapjin pen bainong pipon serak nangpo pura pini Usuka Tiripi Amei pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan pinpur alo kapajirdo. Pinpur alo along primary school pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thepik. Thanbang kadure ajok lo kethan atum sungkrunglo. Karbi Anglong arlo ongdung higher secondary school along ta science stream ave. Science stream kavedet pen sai jokje science kacharliji aning kehang atum angtan kedam nang lapuson nangdokoklo. Venture School athanbang atum achiklo jonvang abainong kelongle ningkan isi an plengtanglo. Bainong kelongle pen school lapen college an paledamsi lo kethandamji aphan kesung dokoklo. Lasi lason thom kemang prapjin pen pachun serak nangpo puta Usuka Terepi Amei atum pen pinpur alo along kejong pado. Primary pen higher secondary school angdeng thanbang ahoi kapaplengji aphan sai dengbomlo. Science stream kebiji aphan ta sai dengponpo. Venture School lapen college athanbang atum aphan bainong kepiji aphuthak officially process bomlo. Prapjin pen thanbang atum aphan bainong kepiponji aphan sai dengponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen lamchak chepidun. কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ এটা সজাতি দলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ শিক্ষা বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়া আমি সাক্ষাৎ কৰিছোঁ। সাক্ষাৎ কৰি আমি তিনিটা দাবী আমি উত্থাপন কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত আপোনাৰ প্ৰাইমাৰী আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী স্কুলত অতি শীঘ্ৰে শিক্ষকৰ পদ, খালী পদৰ যিটো হৈ আছে তাত পূৰণ কৰিব লাগিব আৰু কাৰ্বি আংলঙত যিটো উচ্চতৰ মাধ্যমিক যিটো ছায়েন্স ষ্ট্ৰীম অতি শীঘ্ৰে স্থাপন কৰিব লাগিব আৰু ভেঞ্চাৰ স্কুল আৰু শিক্ষকৰ যিবিলাক তেওঁলোকে মাননিৰ পৰা বিগত তেওঁলোকে 1 বছৰ যদি তেওঁলোকে যিটো মাননিৰ পৰা বঞ্চিত হৈ আছে, অতি শীঘ্ৰে এই মাননিখিনি অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকক মাননি প্ৰদান কৰিব লাগে। সেই তিনিটা দাবী লৈ পেলাই আজি আমি তেখেতক আমি এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ আৰু EM ডাঙৰীয়া আমাক আশ্বাস দিছে যে এই তিনিটা যিটো দাবী, এই দাবী অতি শীঘ্ৰে পূৰণ কৰিবলৈ তেওঁলোকে প্ৰচেষ্টা চলাব বুলি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ EM ডাঙৰীয়া ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়াক আজি আমি উচুকা দলে লগ কৰি তেওঁক তিনিটা গুৰুত্বপূৰ্ণ দাবী যোনটো স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা যায়। স্মাৰক পত্ৰখন যোনটো আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ ৱেষ্ট ইষ্ট মিলাই এতিয়াও 600 ওচৰত তেওঁলোকৰ এতিয়া ভেকেঞ্চি আছে। সেই ভেকেঞ্চি যিহেতু নাটনি হোৱাৰ কাৰণে বিভিন্ন ধৰণৰ শিক্ষা অনুষ্ঠান যোনটো ব্যৱস্থা তেওঁলোকে পিছ পৰি যোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে শিক্ষক নিযুক্তি দিব লাগে আৰু যোনটো আপোনাৰ যোনটো টিচাৰসকলক যোনটো দৰমহা তেওঁলোকে যোনটো ভেঞ্চাৰ দৰমহা দিব পৰা নাই, আজি 12 মাহ হৈ গ'ল। অতি সোনকালে এইখিনিক তেওঁলোকৰ টিচাৰসকলক দৰমহা প্ৰদান কৰিব লাগে, কাৰণ এইটোৰ ওপৰত বিভিন্ন ধৰণৰ শিক্ষকসকলৰ বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যা বিভিন্ন ধৰণৰ হৈছে। সেইকাৰণে আমি জনাব বিচাৰোঁ যে অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত দৰমহা দিব লাগে আৰু EM ডাঙৰীয়া আমাক কয় অতি সোনকালে এইখিনিৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব আৰু যদি ব্যৱস্থা নলয় অনাগত দিনত আমি অতি সোনকালে যোনটো আমাৰ যোনটো গণতান্ত্ৰিক ব্যৱস্থা আমি বাৰম্বাৰ কৈ আছোঁ, গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন হ'ব আৰু অতি সোনকালে হ'ব। এইটোৰ ওপৰত আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি জনাব বিচাৰিছোঁ। Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen medu kerung aphai pabat nangji pu akemang ateng pen jasemet Duarbagori constituency angkang along tame arphek amohordar inut Martin Tokbi pu abangphu aphan arpu pekponlo. Arphek amohordar Martin Tokbi sitame aning kachethe ateng pen Deithor along inut keche aso Hun Jaiswal lapen Deihori anak Dadu Jaiswal pu atum aphan arphek kepanamji aphan sub contract piponlo. Bonta Dadu Jaiswal abang kedamtang aningkan ahut tebok terai kedo jasemet Deithor lapen Deihori along kedo arphek kachotiki arat atum ningkan isi angbong prengtu thekthedet pura penang an atum aphan ke ketheng kechok bike keponpi lapen extremist a-case paponsi aduk ta inghoilo pusi kephovek atum pen nangchethandun. Lapen Hun Jaiswal abang ke mesen pusi kepho atum pen ta than. Bonta lapu Dadu Jaiswal abang pherangke athengno kaningjedun ateng ke neke nedai ave, Hun Jaiswal atum alongsi kam choklemdun chot. Ne ahoklo inut banghini Karbi aphan pasunglo sitame Hun a-ik nangketoisi ne keklem chot. Lapen Hun along kam keklemdun atum ta Karbi animsopi aphan ta cholangremdet ta dolo puta nangthandun. Bonta hin hin angbong langdamlote Karbi Anglong along beha nangchoklemdun chotsi Karbi animsopi aphan kacholangrem, ketheng kechok, extremist cases heihui kipi ke Karbi aphan nanglangplotlo pusi havar arat atum pen ningje. Lapen mohordar Martin Tokbi sitame chelangdun pame nangji. Lapen keche aso atum aphan arphek abeha paklem longledet nangji pusi kethe keding havar arat atum pen ningjepon. Arphek amohor Dadu pu nangliphan hem pondetsi nangliphan nangketheng pu laso aputhak rat aphan than pachini ma? Ko-an ahok laso alam? Ko-an ahok? Dadu choi nangplok-et nangliphan nangketheng pu labangso aputhak ko-an ahok than pachini ma? Neli ke ahok ke tang thandet pu he. Nelitum dak Lebon Khat along sai jun vanglo. Sengera Hotel. Thengrao Tersa jun vanglo. Amat bai pen vanglo. Aphi ke dadu abang hala Jari Kiling pu chini ke di nangtum. Lasi Jari Kiling pen dadu abang Jari Kiling aphan dam-etlo. Amatsi gari pen vanglo, nephan nangthekloklo, Thengrao Terlo. Amat lapen ako nephan theklok. Lason ita do, ita chet pen dak meso dopik dei, meso dopiklo, anke meso dopik aso ita chet pensi dak neliphan nang, ne nangtheng nangthengthe he. Dak na nangpilo. Ne nangtum nangdun nangpo. Apreng abang ke 16,000. Mane 16,000. Ante laso apreng ke nanglitum tu-etlo ma? Laso apreng ketu abang ke hunsi ne tupo. Pu alam le he. Labangsi nephan nangpondetlo, aning ve kute chingki chingvai penlo. La chingki chingvaidet pen aphi ke kopilo ma, ajo penang an neli nangkatlo hadak pen. Dak Mona Lisa. Mona Lisa pulo, Hotel along an. Hotel along an nangkatlo. Anke aphi bai hum thom vanglo. Bai hum thom vanglo. La hun atum akorte, Dolot pu abang do. Dei, Dolot pu abang do lasi. Labang ako nephan nangponthudetlo. Ne kethok atum pon chek si. Nangpondetlo hadak hem nangbikoklo. Nangbeng cheklo he. To, aphrangsi nanglitum media atum neliphan, neli long humri kevang apot aphrangsi media atum aphan akero pilo. Oh, bangso alam ke ahoklo, nelitum aphrang pen business klembom, alang pen. Business klembom pen aphi sitame business along pulote asap o neli ta ahut pen prank do ta doji, bang ta elong nangkelongji ta doji. Lason lo jo, amatsi laso alam pen ke kali sitame aphi abang ke laso bike nanglitum pondet pu nangkarju abang ke alam abang ke ahoklo. Kecheng abang ke nelitum jirpo hisap pen alang vanglo, amatsi bike nangbonai pi pontha ba mane lodun plot. Aphi abang ke alang bonaidet pen melo, vekbomlo alang. Aphi abang ke nephan nangthanthe si alang abang non abang ke jordet. Oh, neli birta chelonglo. Lasi laso aphi pen abang ke non abang ke neta bike alar abang neta nangkokpo. Tangte labangso dadu ke Karbi Anglong nangkelo ke kopi a-business si keklem ipo? Alang klem la anchot alang 15-20 bosor bak dolo. Laso business nangklem, la arphek sion a-business hedi. Lasi nangklem aphan ke ba. Tangte, Subarno, আপোনাৰ কাৰ্বি আংলং কেইবছৰ হৈছে বিজনেছ কৰা? মই ইয়াত 23 বছৰ সোমালে এতিয়া। 23 বছৰ সোমালে ন? 23 বছৰ পৰা কিবা প্ৰব্লেম আছে নেকি? 23 বছৰ ভিতৰৰ পৰা আপুনি কিবা প্ৰব্লেম আছে নেকি? মইতো বিশেষ অসুবিধা একো পোৱা নাই, ইয়াত কাম কৰি ভাল লাগিছে, সেইকাৰণে ধৰক কৰি আছোঁ আৰু। কোনোবা আমাৰ কাৰ্বি মানুহ আপোনাক দিগদাৰ দিছে নেকি? দিগদাৰ তেনেকে দিগদাৰ পোৱা নাই আজিলৈকে। চবে নিজৰ মিলি জুলি আমি ধৰক কাম কৰি আহি বৰ্তমানো ভালকে কাম কৰি আছোঁ, একো অসুবিধা পোৱা নাই। আপুনি কি কি বিজনেছ কৰে ইয়াত? মই অকল ঝাৰুৰে কাম কৰোঁ। ঝাৰুৰে কৰে ন? অ। বিজনেছ মানে মই নকৰোঁ, একচুৱেলি মই কাৰোবাৰ লগত আণ্ডাৰতহে কাম কৰোঁ। কাৰোবাৰ মানে কোন? সোণ জয়ছোৱাল। সোণ জয়ছোৱাল। হয়। এই সোণ জয়ছোৱালটো কাৰ আণ্ডাৰত কাম কৰে? সোণ জয়ছোৱালে নিজে তাৰ ককায়েকৰ লগত, মোৰ অলপ ৰিলেটিভে হয়। Tangte non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Dokmoka Forest Range kaparlo Long Kathar arong asor Deboram Kathar pu abangphu amethang ahem abiri along hem arpong kasalokji aphan pura arthem kethubom ahut hoinek api kelong abirta pherangke pen birta nangpale. Non apor monit monor kechan apor ahut ingnam bitheta monit atum havar hapat ke-en lapen hemrit anparta rong keseng ajok ingnam ajo kedo api atum aphan asap akatora dolo. Laso ajok kedo adim lapen kachopan athai kave ajok monit atum kedo adim bithesi vangronglo. Arthem kethubom apor ahut arthem arong pen hoinek api nangkiklo pen humdunsi puthot Dokmoka Forest Range kaparlo Phuloni Account Beat asahem along birta palesi Phuloni Account Beat Officer Ronju Kro pen saikhi atum aphan chetoidun pen hoinek api aphan Phuloni Account Beat asahem an vandetlo pusi birta longdun. ছাৰ, কওকচোন কি? আজি ৰাতিপুৱা আমি 11টামান বজাত, হয়, আমাক হেৰি লংকাথাৰ গাঁৱৰ পৰা শ্ৰী দেৱৰাম কাথাৰ ঘৰত, মানে তেখেতৰ বাৰীত এই লাজুকী বান্দৰ এটা পোৱা বুলি খবৰ এটা পালোঁ। সেই খবৰ পোৱাত আমি ফুলনি ষ্টাফ হৈ পেলাই গৈ উদ্ধাৰ কৰিলোঁ। অকণমান কষ্ট পাইছে দাঁতত অকণমান। সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া ৰেঞ্জলৈ লৈ আহিলোঁ। আমি ইয়াত ফুলনি একাউণ্ট বিটলৈ লৈ আহিলোঁ। তাৰপাছত এতিয়া মানে অলপ ট্ৰিটমেণ্ট চিটমেণ্ট কাৰণে আমি ডকমকা ৰেঞ্জ অফিচলৈ তাত হেণ্ড অভাৰ কৰি দিম। ধন্যবাদ। পানীটো ক'ত পাইছিলে আপুনি? অ', এইটোতো আমি তিনিজন মানে বাঁহ কাটিব যাওঁতে, হয়, বাঁহ কাটোঁতে মানে এইটো বস্তু ওপৰৰ পৰা পৰিছে মানে। তেতিয়া দেখিছোঁ তো এইটো বস্তু হয়, তো আমি প্ৰথমে কি বস্তু হয় নাজানে, কিন্তু ওচৰত যাই কিনে দেখিছোঁ তো এইটো বস্তু হয়, তাৰপিছত ধৰি কিনে আনিলোঁ আমি। পিছত অনাৰ পিছত এতিয়া ফুলনি যিটো ফৰেষ্ট আছে, হয়, তেখেতক মানে ফোন যোগেদি খবৰ দি সিহঁতে আহিছে, এতিয়া লৈ যাব সিহঁতে। এই লাজুকী বান্দৰটো কোনটো অঞ্চলত পাইছিলে আপুনি? আমাৰ ইয়াতে ফুলনিয়ে হয়। আমাৰ ঘৰৰ বাৰীতহে বাঁহ কাটিব যাওঁতে পাইছে। ফুলনি আমাৰ গাঁও, লংকাথাৰ গাঁও। লংকাথাৰ গাঁও ন? লংকাথাৰ গাঁও। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke la-ansi kangton-iklong.